Ndengele Ndengele boys, ife zokuti tizipikisana nanu, zopikisana ndinu ife nthawi imeneyo tilibe. Ndipo timwanena kale kuti inuyo muzisutsana ndi ine pa chilichonse chimene ndikuyankhula, inuyo zitsutsani. Boma la inuyo a Ndengele Ndengele boys ndine, ndipo wotsutsa ndinu. Mwachita kunena momveka bwino kuti ineyo Ndengele Ndengele boys ndizitsutsa audio iliyonse imene niyo mwatulutsa. Nkhani yodziwika bwino ndiyonena kuti a Dr. Bakili Muluzi anamangidwa mu chipani cha DPP, ndipo kumangidwa kwawo kunali kwa ndale. That's it. Ngati aboma lero lino akulephera kupeza umboni, ndionena kuti ngakhale nthawi imeneyoyo office ya Director of Public Prosecution amakanika kuti awamange awatenge a Dr. Bakili Muluzi akawasiye ku ndende chifukwa samapeza kuti ndi olakwa. Ma offices ambiri atone jeno amakanika kuti atenge a Bakili Muluzi akasiye ku ndende chifukwa nkhani zidali za ndale. Ndipo a Professor Bingwa Mutharika ananena momveka bwino pa msonkhano kunena kuti ndifuna ndiyamange a Bakili Muluzi kuti adziwe kuti president wa dziko lino ndine. Sona Dr. Bakili Muluzi anamangidwa pa zifukwa za ndale. Ndifa chake ngakhale boma la Bingwa Mutharika linakanika kuwatenga Bakili kukasiya ku ndende. Boma la Mai Joyce Banda linakanika kuwatenga Bakili kukasiya ku ndende. Boma la Professor Arthur Peter Mutharika linakanika kuwatenga Bakili kukasiya ku ndende chifukwa anamangidwa pa zifukwa za ndale. Ndipo kuti si zifukwa zoti adawononga ndalama koma zifukwa za ndale. Lero ngati boma likupeza kuti palibe mulandu, ndekuti mulanduwo angouthetsa chifukwa maumboni palibe, zinali zifukwa za ndale. Mwayiona imeneyo ndi chimozimozi kukhululukidwako ndi kumeneko. Kukhululukidwa kuti milandu yatha chifukwa palibe zifukwa zoti munthuyo adamangidwira. Nde a Ndengele Ndengele boys mukamanena kuti mudzitsutsa inuyo gwirani ntchito yotsutsayo, ndipo palibe amene akutsutseni kuti musamatitsutse. Inuyo dzitsutsani. Audio iyi mwatumizira a Ndengele Ndengele kumene amakhalako. Mwauze kunena kuti andani awa malemu Bingwa Mutharika adamanga Bakili Muluzi pa zifukwa za ndale chifukwa Bingwa Mutharika adazindikira bwino kunena kuti iwo kuti akhale mboma ndi acheya a Bingwa Mutharika amene anapanga kampeni kuti wajalowe mboma ndipo zidatheka. Nawo amaopa kuna kuti tikamalowa temu inayi kwasiya Bakili choncho ndekuti ifeyo upresident ukhoza kutha nthawi inayi iliyonse chifukwa Bakili ndi dolo. Ngati anampangira munthu kampeni ndi kumulowesa mboma ndekuti akhoza kundichotsatso mboma muno. The best way inaliona kuti apeze zifukwa wamange kuti a Bakili Muluzi alephere kuchita kampeni, ndipo a Bakili Muluzi sadachitedi kampeni, iwo ajadadutsa. Koma Mulungu sadalole kuti waja akafike mpakana kumapeto kwa second term, sadalole Mulungu iya. 2 years adadula basi ulendo. Iwo ndi amene adapita ku ndende ya kalekale, ku ndende nzawoyo amene amamanga pa airport akumva maululu akupita ku chipatala. Ndikumanga kuti kamangeni nzawoyo alipo mpaka na lero. Iwo amene anali abwinobwino amene amati akumanga nzawo ndi amene adasogola ulendo wakuli chete mpaka lero. Lero a Bakili adakalipo mpaka na pano. Milandu yawo ija yatha. Kaya achita kukhululukidwa, kaya milandu yangotha faza sadapeze umboni, koma ndiyankhula ngati mene adayankhulira m'Baibulo wina atafunsidwa kuti kodi iwe amene wakuchitisa uja ndani, akuti za kumene achokera ndiyeyo ndi dzina lake ne sindidziwa, koma chinthu chimodzi chimene ndikudziwa nchoti ndinali wakhungu ndipo ndachira. That's it. Nde ife zokuti kaya kandi boma lakhuluka kandiona kuti sadapeze ndi mulandu, nkhani ndiona kuti uja adamangidwa ndi DPP uja panopo wamatsulidwa. Mutsutse pamenepo. Uja adamangidwa ndi DPP pa nkhani za ndale panopo ndiwo matsulidwa. That's what we know, period. Whatever your conclusion, whatever zimene niyo mukuti mutsutsa tsutsani,
koma nkhani imodzi imene tikuidziwa ndiyo kuti Dr. Bakili Muluzi ndiwo matsulidwa pakanali pano ndi mfulu, akhoza kumapita ngakhale ku misonkhano ya UDF chifukwa ndi mfulu, ndi chimene tikuchidziwa. Ndipo amene amasula Bakili Muluzi, amene amasula Dr. Bakili Muluzi ndi aboma limene lila Dr. Lazarus Makikathe Chakwera, osati la DPP yayi, osati la DPP yayi, ndi boma la Dr. Lazarus Makikathe Chakwera. Inuyo a DPP inu Ndengele Ndengele ndi anzanu onse ma activists a DPP zakupwetekani kuna kuti muvu imene yachita boma ili si muvu ya masewera yayi kuwakhukira. Inu mumadziwa zona kuti Bakili Muluzi adamangidwa, chipani chanu cha DPP chinkakumbukira Bakili Muluzi, chinkangokumbukira chipani cha UDF pomafuna kuchigwirisa ntchito. That's it. Bwerani kuno mutithandize, mukhale running mate, mutipase mavoti anuwa ife tikalowere ku State House. Zimene so Mulungu sadalole. Hayi, Mulungu sadalole. Andengele Ndengele tengani uthengawu mwapase anzanu ma activists anzanu a DPP kunena kuti Mulungu sadalole kuti inuyo muyigwirisenso ntchito DPP kachiwiri mukaloweso mboma. That is why zisankho za 2020 Mulungu sadalole kuti inuyo mulowe mboma pogwisa ntchito DPP. Alliance manager Mulungu adayikhansula kuti alliance ndi achabechabe izi ndi za usiru zisachitike chifukwa anthuwa ngopanda ulemu, anthuwa ngamwano, anthuwa ngaliuma, anthuwa ndiwoyipa mitima. Asagwirise ntchito UDF ndifake zidakanika zimezi. Mwayiona imeneyo kukanika kuti munthu munammanga pa zifukwa za ndale, kukanika kuti mumasule koma kumagwirisa ntchito. Mwayiona imeneyo kumagwirisa ntchito chipani chake cha UDF kuti inuyo zanu ziziyendabe. Ulendo uno zayang'ana kudazi bumu mabwana zimene maganiza zijasizichitika. God is so great. Kaya ndi malamulo amene agwira ntchito, kaya kuti maumboniwo palibepo, iniyo maumboniwo palibe, mumasunga bwanji kukhala munthu omangidwa pamene maumboni munalibe? Kodi inu a DPP kuyambira nthawi ya Bingu wa Mutharika mudali ndi umboni kuti Bakili Muluzi adabadi? Maumboni mudali nawo munamangiranji ngati maumboniwo padalibe? Ndi umboni padalibe. Boma la DPP loyendetsedwa ndi Bingu wa Mutharika linalibe umboni pa mlandu wa Bakili Muluzi. Boma la DPP loyendetsedwa ndi Mai Joyce Banda linalibe umboni pa mlandu wa Bakili Muluzi. Boma la DPP loyendetsedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika linalibe umboni pa mlandu wa Bakili Muluzi. Zaka zonse 16 zimene mwakhala muni mboma, umboni ona kuti Bakili Muluzi adaba, inuyo mudalibe. Nde anzanu ndi amene awunikira kuti yayi umboni panalibe, nkhani yithe, nde ayithetsa. Etu kodi mbasa waitesa nkhani ndi Director of Public Prosecution amene anasankhidwa ndi Dr. Lazarus. Kodi amene wathesa nkhani imene ni masa ndi Director of Public Prosecution amene a Dr. Lazarus Makikathe Chakwera musankha mu boma limene latasinthana ndi ya Steve Kayulu. Kodi Attorney General ndi ndani? Attorney General si Athabu Chakaka Nyirenda amene adasankhidwa ndi a Dr. Lazarus Makikathe Chakwera. Atachokapo ajandani ati asilungwe. Kodi boma limene la thesa mlandu limene lapeza kuti izizi zachabechabe boma la DPP lidamanga wapo alibe soma mboni onena kuti ali nawo? Boma lotu lili boma pawiri. Boma lo lili boma pawiri kapena patatu. Aja boma lapita jada amangawa for no good reason. Alibe soma mboni mukoti muno milandu imene sitinga ipitirize popanda mboni ule onse. Sinkhani ili choncho. Ife sitikupeza munthu kuti ndiolakwa kuti tizikakamira milandu yache nde milandu ithetsedwe. Sinkhani ili choncho. Inuyo mukalephera kwazenga milandu a Dr. Bakili Muluzi chifukwa mudalibe umboni. Kodi ife tuli ndi ma references za nkhani ngati zimenezi? Aotoni Chilwa adamangidwa apo ndipo maumboni padalibe. Aotoni Chilwa adamangidwa maumboni padalibe. Amati akapita ku koti Aotoni Chilwa amati ine ndifuna kamuzu Bandayo abwere munomo mukoti muno tikambirani. Mukoti muno. Amati akamufunsa funso amawerenga mu constitution ya Malawi, tawerenga ni constitution ya kuti section ya kuti muone nkhani imene funso imene mwandifunsa, funso imene mwandifunsa malitenga pakuti ndipo ndidalemba ndine funso limene mwaona simungandi imbire milandu pa mafunso okuti olemba ndekhayi. Akalemba akafunsa funso lina amene kuti funso limene amene angayankhe ndi Charles
Charles Chilwa mwana wanga wayi ndi amene angayankhe funso limene losati nefali kundichepera kwambiri ine oyimba 90 ndi zimene tuzakhaliranso to apa za Abakili Muluzi kuwamanga koma munalibe maumboni a nkhani zachi. Boma lanu la DPP lija limene malisapota lija mumalipangira phokoso lija lidamanga Abakili Muluzi for no good reason, maumboni palibe. Ndiye boma ili launikira kuti aja alephera kuwamanga Abakili Muluzi, alephera kuwapanga prosecute Abakili Muluzi chifukwa chonena kuti analibe maumboni. Nde ife tipitiriza bwanji zinkhani zopanda maumboni. Nde director of public prosecution analemba makalata ku court aitanena Abakili Muluzi milandu imene kulibeko yatha failibe maumboni. Si basi mayiona ameneyo nde ulo munene kuti chani nkhani tikudziwa ife ndiona kuti Abakili Muluzi adamangidwa pa chifukwa cha ndale ndipo nkhani zake zopanda umboni ndipo athaka 15 years ali omangidwa ndipo panopo milandu ija yathetsedwa mu boma la Congress Party. Take it or leave it. Thank you.